Hello friend, chwng no jotono kaham da tongbai. Tini khe ani bwsaini vlog ang se khlai sio. Hwnkhe bo chwrai school naina thango, hwnkhe tini khe ang nogo thangnaini ready wngjak. Hwnkhe ani bai song phaijak, hwnkhe aboni bagwi nogo thangnai. Hwnkhe onek tongthogwi tongkha nogo thangna bagwi. Hwnkhe nogo thangwi pai nokno ani bai song rokno phunukgani ang. Finally, tabuk khe sok paikha nogo. Nai tongdi, eko. Nukmano, bai songno phunukgani nokno, nai tongdi ani vlog no. Omo khe bachwi eko. Berai tongphaio oro, boro. Sok paikha tabuk khe. Oro bike beranani bagwi jaga khaijak. Jaga ya, mane kath rok toni kha. Obo agi khe nana songni nok tongmani swbaikha. Kisi lama. Nahadi ko ani bai song obo khe. Vlog khlaio. Bai song beran thanai borok song tang nogo habgana. Omo khe kumui laba sit khlaijak. Laba sit khlaijak bo khe tabuk. Lengkha. Ma, koita ma khasa? Pasta. 11ta mankha. Yang kha nama kha tamo songo mogwi. Tam songnai sama. Wanai tongjak no. Ana ma kha wanai tongjak. Do bera diba sa bag tukha. Yang tui me da. Kolomani marang suka. Garmi, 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 hariko. Yang khe khiring te, khiring. Wah, ari, nai lai na hari borok. Mayo, dono jaka. Ano mo isidi khingke. Ano mo ide. Ano mo isidi. Iya. Ni amo sitra no gida. O kwpal, nini dadu narwnane, ang de de. Siya nwng ani bai khe. Rogoi tongma hari sela laimani, omo khe bai sikon. Sini sela laimani haino papa papa kwlai tongma kolomani. Tak mamui bo songnai, babu khe tok paina thango. Mamui songjak ko, ama khe muya helebwi tongo. Seler na hari, omo joto sai seler ek number si dol ni bisingo. Si dol ni bisingo ek number seler bo. Pura mani seler. Nogo phaikha hwnkhe jotono selero. Nogo hwnkhe jotono mamui songwi chabwi nwngwi tongo. Seler. Hi friends, la. Jotono kaham da tong. Odin khasing warjak ma tong bini aro. Bo khasing bo warjak paikha po. Hi friends, tong la. Moi ni channel no subscribe khaidi hwnla. Da. Subscribe khaidi hwnla da. Da. E mai de sakha. Ya le nung siya da. Ni no siya na ano rwsi de. Aya tongo, omo sirdi hino nono mo che ano nar kharka, kharka iko, chen de dingkhan kharu. Mama, ni babu no buna hwn thangka. Tini khe India bai Pakistan wng lai sinai. Sa kwtwi chalai iko na. Chalai ma. Khiring ti. Khiring khiring da na. Kolom sukha tiponi mamui songkha, hwnkhe bachwi song oro songkha dara paimani, hwnkhe bachwi khe mai borwi tongwi bwla, hwnkhe borok mane dara song se nwngnai hai ta, hwnkhe omo bagwi ma songkha, hwnkhe bisi lagini lengsukha tabuk khe, kolomani nogo twi tugui haimani, oro khe twi kothin. Current rok to tongo, hai dol dol tukunai wng tongkha, tukujak wng tongkha kolomani. No thana phuru, nogo thana phuru tugui thangsinai. Mairok chabai se tugui sinai, tabuk khe tubuliya. Mami song tugui tongbai. Hwnkhe hwnkhe. Abo norok phaiya kho da? Sido phaiya, phaiya kho gajak le. Songna bagwi risum piyaj khugui tongo. Tabuk khe. Tok kwrwgwi tong ta. Tok bahan bwtwi khe chanai sabaidi. Bwtwi khe chakhe thokno. Ana ma khe pengwi chanai hinwi sao bo ang samo nugwi nai. Nahadi, satung nokha pura poriskar khe wng tongkha. Sade, bono tan sa, ang le saya, ko tan saya. Miyang char phaimani. Aboni taklai mwkhwtwng kwrwi. Kon phano kailiya bo taklai khe. Satungo pa tungma nokha se ekdom poriskar wng tongo. Tungmani. O denta tla hangbai kya? Hal habai kya? Chakha ta bono bolong liya. Finally tabuk khe ani bai song thang sinai. Ani bai song thanai tongkha, ani bai ni bwsajwkni pen pogwi kwlangkha. Omo tabuk ringna bagwi thangwi tongo. Naidi bong gari kha yang gosi. Lengsukha borok bai tini sapung mai mui song mango. Hamo hamo phailiya ani. Sikhe lengkha. Borok khe selo hwnwi songya, ang khe kusu hwnwi ma songkha. Lengsukha. Ani mama no bo khairogo. Bobo bwsa bwtwi phaikhe songwi rok chana muchung nang bagwi songliya. Tini khe ang no ma songkha. Gari bo kana naitong, nokno phunukha naitong di norok. Pen. Ai hi pen. Yak moi ko himani.